Вавож ёросысь Вылӥ Пельга дышетскон юртлэн ог люкетэз кирпич тырон вашкала манереныз висъяське. Со революциысь азьло 1914-тӥ арын пуктэмын. Та юртын волостной кивалтэт интыяськиз. Нош 1978-тӥ арын со борды школа ӝутӥзы. Это получается как подпорка у нас уже. Поддерживать перекаты, чтобы всё-таки не рухнуло. Таӵе ик возись юбол школа сиськонниын но. Та интыын вӧлдэт куашкалоз шуыса кышкытлык бадӟымгес, шуо школаын. Соин кыкетӥ этажысь фойеез азьвыл сямен актовый зал интыын уг куто ни. Огдыре 120 адямиез, ӵапак сомында дышетскисьсы та школаын уз вормы. Кышкыт пиналъёслы. Соос ведь дэмен висьыса васько, висьыса тубо, и трос сыӵе интыосыз. В целях безопасности сое, наверное, надо ремонтировать. И основательно. Не так, что косметический ремонт только. На постели. Вопрос стоит. На. На чём? На чём? Это на постели. Это вопрос какого падежа? Надежда Глазырина покчи классъёсты дышетэ, но урокъёс бере продлённый группаез нуэ. Ваньмыз одӥг классын. Бӧлетын шоканы луонтэм пӧсь луэ, вера дышетӥсь. Ужпум — шуныт сётон сӧзнэт бордын. Второй этажын кезьыт кабинетъёс. Туж кынмыса ветло, мынам опять кабинетам туж пӧсь и секыт, потому что отын, ну, не приспособленный класс был. И али класс каризы, раз уг тырмы ни классъёс, и отын туж пӧсь, туж шугекто пиналъёс. Укноез усьтыны туала отэ уг луы, ну, кезьыт, продувает. Переменае ми усьтылӥськом, проветриваем, а всё равно быдэс урокны уг тырмы. Проблемы с отоплением, да, кытын ке но туж пӧсь, кытын ке но туж кезьыт. Школаын воксё выльдон ужъёс ортчемын ӧвӧл шуыны уг луы. Воштэмын укноос, липет, федерал программая выльдэмын спортзал. Но ужъёс тырмыт на. Вылӥ Пельга школаен ӵош Вавож ёросын эшшо 8 дышетсконни шугъяськытэ на. Туда будет выезжать комиссия, они будут работать, будут составлять дефектную ведомость, и уже исходя из этого будет формироваться заявка. Но тем не менее, эти две школы у нас одни из самых как бы старых школ, те, где ещё не был капремонт. Вавожысь дышетонъя ёзэтлэн ивортэмезъя, вуоно ар быдэсак проектно-сметной ужкагазъёсты дасян бордын ортчоз. Соин выльдон ужъёсты возьманы кулэ 2023-тӥ арын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».